murahawe ikaze gitondo ciza umwanya mwiza wo kuba mu ijambo ry'Imana wo gufungura ijambo ry'Imana kandi ndizera ko ari cyo muhemu w'Imana ashaka kuvugana n'ubuzima bwacu biciye mu ijambo ryayo kuko igihe cyose Imana ivugira mu ijambo ryayo kandi Imana irubahiriza ijambo ryayo irariteramira kugira ngo irishitse kandi igihe cyose ryamariza mu buzima bwacu ari umugisha udasanzwe. Bwana asifiwe sana. Turabahaye ikaze rero mwese muri uyu mwanya mwiza kandi mwagize neza kuba hano hantu kuza mu nzu y'Imana guha agaciro kuba kwawe hano hantu kugira ngo usubire kandi kongerwa bishasha. Abo twari kumwe ku munsi wa Mungu twarigiye hamwe akamaro ko kugaburirwa n'Imana, ko kuba abantu biyumvira amavitamine dukeneye mu buryo bw'impwemu kugira ngo tumenye ico tugomba kwakira n'ico kigomba kuzana mu buzima bwacu. Kandi twaravuze yuko nk'uko umubiri utagaburirwa utegwa n'indwara kandi ukagira intambamyi nyinshi, niko n'ubuzima bw'umuntu bw'impwemu yo butagaburirwa. Ubishaka utabishaka nta buhinga buhari, ubishaka utabishaka urahenuka, uruma, uraneshwa mu ntambara zawe, kuko ikitugize canke ikidukomeza nivyo tugaburirwa n'ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Kandi igihe cyose iyo hopa canke uko kugaburirwa uvyubahirije, n'Imana izokwamiha gusanga ihakugenderere ikuzanire amazi make ajanye n'ubugaragwa urimo akumara inyota, ushishikare. Nico gituma abantu b'Imana ari abantu bari discipline, kandi kintu kiranga ubuzima bw'umuntu w'Imana. Abantu b'Imana barakunda presence y'Imana, abantu b'Imana bakunda inzu y'Imana kandi bagatozwa ubuzima bwabo kuba mu nzu y'Imana kugira ngo baha agaciro ivy'Imana yahaye agaciro. Ntiwitege kubona agaciro mu buzima bwawe igihe ivy'Imana iha agaciro nawe udasanzwe ubiha agaciro. Ivyo biba bisa rimwe na rimwe nk'ubwibone, ntimugushaka gutegeka Imana ngo igusange mu nzira zawe kandi igusange muri façon yawe yo kwiyumvira. Ariko uko turushiriza kuja mu Mana, turushiriza kwemerera Imana no kugumbira ivyiyumviro vyayo kugira ngo bicike ivyacu, tugacinyiza ubuzima bwacu, tugacisha bugufi imitima n'ivyiyumviro vyacu kugira ngo bije munsi y'ukuboko kw'Imana. Bwana asifiwe sana. Imana rero iguhezagire igihe cyose ivyo ubishira ku muzirikanyi, kandi ntakekeranya nawe ntorinda ndavuga vyinshi, biragufitiye akamaro kandi wowe urabibona wenyene. Bwana asifiwe sana. Rero ushishikare kubera amaso ico gikorwa. Imana ihezagire nabo bose bavyuka kare n'abandi baca mu nzira zose kugira ngo babe mu ijambo ry'Imana, badukurikirane kuri internet. Imana ibahezagire kandi bahane umugisha natwe, kandi biraduhezagira kumva ko ibikorerwa hano bibafasha kandi bibubaka, bikabatuma namwe muje imbere. Uyu munsi shaka kuvuga ijambo zivuga ngo ndashaka yuko by'ukuri twiga gato kuri iki kintu. Ndashaka kuvuga ijambo rivuga kuroranirwa mu iterambere ryawe, canke navuze mu Gifaransa biragoye kubikompoza, navuze réussir dans ton succès canke le succès dans ta réussite. Sinzi wowe wicuza gufata, ariko kandi mu kuroranirwa kwacu canke mu iterambere ryacu canke mu byo twita succès. Cyo nshaka kuvuga iri jambo nshaka kuvuga ko uyu munsi numva nshaka kuritanga mu buryo kumbure bwumvikana kandi yizigiye ko muhe muyera gutahuza, ariko kandi rishobora kuba ari ryawe, ariko ndazi ko ari n'abantu ngomba kuvuga ibintu bishobora kuba atari vyabo kuko ubuzima bwabo bibaza ko butarashika aho hantu, ariko kandi uvyandika ahantu kuko nta kibuza ejo Imana ishobora kubigushikanya ahantu ukagomba gutahura ibi bintu, kuko ibi nivyo vyica abantu benshi Imana ihora iteza imbere canke abantu benshi Imana igirira neza. Kandi kugira neza kw'Imana mu buzima bwacu twese turamaze kukubona umwe wese mu rugezo rwiwe, nubwo aho ushaka gushika canke aho wifuza gushika utarahashika neza uko ubishaka, ariko naho ugeze n'Imana yahakugejeje. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Rero aho ugeze naho hataraguhaza cane, ariko kandi naho ugeze n'Imana yahagushikanye, tugomba kuba abantu batahura neza uburyo Imana iriko iratwara ubuzima bwacu. Yesu ashimwe cyane. Ico nshaka kuvuga ko uyu munsi ndashaka kuvuga, ndafise ivyimviro byinshi nshaka kuvuga, sinzi nuko nza kuvuga ngo nimero izihe canke iki, ariko mfise ivyimviro byinshi nshaka gutanga, ugende uvyandika ahantu kugira ngo ugende ukuramwo
ivyo vyimviro canke ayo majambo atandukanye Imana iriko iraduha muri kino cigwa. Ico nshaka kuvuga ca mbere uyu munsi muri kino gitondo nuko kimwe mu bintu mu buzima bishobora kuruhisha abantu canke kigora canke kizana ico nita pression mu buzima bwacu, kintu gishobora gutuma umuntu mu buzima bwiwe yumva atamerewe neza canke yumva umenga arasugerejwe. Kimwe mu bintu bitugora kandi bituremera ni ubukene, ni ukuba utaguwe neza, ni ukuba uburaniwe. Iyo umuntu aburaniwe canke iyo umuntu afise ubukene burengeye mu buzima bwiwe, ivyo birazana ico twita uruhagarara canke ivyo twita stress, kuko gihe cose ugerageza gutora inyishu, ugerageza kwiyumvira ingene uza kubandikanya utuntu twawe, ugerageza kwiyumvira aho uza gukura uburyo bwo gukora kirya na kirya, ugerageza kwiyumvira ingene uza gupanga ibi, ugerageza kwiyumvira ingene uza kwishura uwuheranye canke ingene uza kwishura inyishu uza guha uwupangiye inzu canke uwusanzwe ufise ico uheraniye, nimba ari ku butike nimba ari kw'ikorosi. Ico gihe cose ugerageza kwiyumvira ingene uza kuvyifatamwo, birazana uruhagarara rwinshi, rumwe ruhora rutuma abantu rimwe na rimwe badatora n'itiro kuko baba bafise ibibazo vyinshi bibahagaze imbere kandi umenga biguma vyipanze, kandi rimwe na rimwe bikakugora no kumenya ngo n'ikihe ca mbere kiremeye kurusha ikindi. Ugasanga ubayeho ubuzima igihe ku gihe, ukwezi ku kwezi, imyaka ku myaka, ugomba kugwana n'ivyo bibazo biguhagaze imbere y'ubuzima. Ico naco ni ikintu kigwiza uruhagarara mu buzima bwacu. Ariko hariho n'ikindi kintu kigwiza uruhagarara mu buzima bwacu, urundi ruhagarara kumbura ushobora kuba utazi: kuroranirwa canke kuba warashitse ku bintu bikomeye. Naco ni kimwe mu bintu bizana uruhagarara mu buzima bwacu, kuko rimwe na rimwe uronka amajambo menshi meza, uronka abagushimira kenshi, ariko rimwe na rimwe hari igihe muri uko kuroranirwa canke muri ivyo bintu ufise canke muri iryo terambere rifatika abantu babona bagashima, hari igihe kenshi abantu batamenye ko nawe uri umuntu kandi ufise ibindi ukenye mu mutima wiwawe. Hama ugasanga ivy'Imana yaguhaye nk'umugisha bitera abantu kukubona ukundi kuntu. Uravyumva? Rimwe bakibagira ko nawe ukeneye abagenzi ba kweri, rimwe na rimwe ugasanga ntuza abagenzi b'ukuri n'abatarabukuri. Waragize gutya uri kuriyumvira no kubaka urugo rwawe, ntuzomenya n'umukobwa gukunda kuko yagukunze canke yagukundiye ibintu. Ukama igihe cose utazi abantu b'ukuri n'abatarabukuri, ukama igihe cose utazi abantu bakubwira ijambo ryiza bagiyumvire rivuye ku mutima canke barikubwiye kuko bafite ico bagomba kugusaba. Ivyo navyo ne bikagwiza umwitwarariko kandi bikaba mu bintu bikuremera. Ariko kandi kenshi ikintu kiremera abantu baroraniwe ni ikintu novuga ubwibone, kwikunda, no kwihagararako canke arrogance canke ico no kwita orgueil, arrogance, ico no kwita ego, kwikunda. Kuko uza gusanga ibintu byose bizunguruka impande yawe, ibintu byose ari wewe, ibintu byose ari wewe, ibintu byose ari wewe. Narabonye n'abantu bateye imbere usanga kenshi akunda kwiyantura n'abantu bakifise ubuzima buciriritse, ariko ukamusanga abo bantu menga bariko baramusaba, aguma basororera, ariko bo nabo baguma bamutazira. Bikamuryohera kuba ari kumwe n'abantu baguma bamubwira ingene yambaye neza, ingene asa neza, ingene yavyibushe, ingene yonze, ingene yatakaje ibiro. Ugasanga igihe cose umuntu nk'uyu arakeneye ikintu kiguma kimugaburira, kuko ubuzima bwiwe mw'iterambere ryiwe ibintu byose vyaje bisigara biri centre kuri we, ku buryo mu buzima bwiwe atakaza umurongo. Ivyo navyo ne bikagwiza ibibazo mu buzima bwiwe. Hari ibintu nabonye bibiri bihora bintangaza kandi akunda kubivuga ko nasanze abantu baroraniwe cane rimwe na rimwe aribo biyahura kurusha abantu bakenye cane. Iki kintu kirantera kubona yuko nk'uko ubukene bushobora gutera umuntu kugira stress canke kugira uruhagarara mu buzima bwiwe, niko no kuroranirwa canke umuseseka rurenze igipimo nawe ushobora gusarisha umuntu. Ariko muri ibi bintu bibiri ndabizi yuko twese twoprefera kuroranirwa. Nimurinda kubimbwira ndababona mu maso yanyu. Siko uti nta problem, izo ngorane zivuye kuri ivyo je ndazemeye, fine, nanje meze nka wewe, nico gituma nyene ndagutahura. Ariko kandi hariho ibintu nasanze bigoye, nico gituma uyu munsi nshaka kuvuga ku kuroranirwa mu iterambere ryawe. Kuko kenshi birababaje iyo usa n'uwateye imbere ariko Satani akarushiriza canke akaruhira kukunesha kandi Imana yaraguhezagiye. Ariko ico nshaka kuvuga ko ni ikihe?
nuko nasanze iyo umuntu aroraniwe cyane, iyo umuntu ari mu musesekara, agira ivyiyumviro byinshi, agira porogaramu nyinshi, avyuka yiyumvira ico yokora kuko arafise uburyo bwo kwiha ikintu cyose ashaka. Yiyumvira ejo ico azokwambara, ico azofungura, aho azoja, aho azotembera, ico azogira gute, nabo uravyumva, aguma mu ruhagarara kuko aronka ikintu gishasha, agashaka ikindi gishasha kigezweho, kuko igihe cyose isi iguma imwereka ibindi atarashikako kandi afise ubushobozi bwo kuvyiha. Hama akabaho igihe cyose aguma yuzuza ikinogo ciwe ariko adashobora gusatisfeza kuko yarihenze, kuko ivyo afise ariko avyoryanta mu buryo bubi. Rero ukororanirwa mu buzima bwacu nasanze butwegeza kure y'Imana. Iyo umuntu aroraniwe cyane, kenshi agira tendance yo kumva ko adakeneye Imana. Ntakeneye gusenga kugira afungure, ntakeneye gusenga kugira ngo agure ibintu bishasha, ntakeneye no gusengera inzu agira agure, avyuka mu gatondo yiyumvira agura kandi agashobora kuyigura. Kenshi rero bene uwo muntu ntakeneye Imana, ntiyumva cyane ko akeneye Imana, bikamutera buhoro buhoro kuja kure y'Imana. Ariko ivyo benshi uyu munsi babayemwo, canke ivyo ushobora kuba ubayemo uyu munsi, ukubura kugutera kumva ko ukeneye Imana. Iyo ufise vyinshi ubuze, utahura aho ugarukira, bikagutera kwegera Imana, bikagutera kumva yuko udashoboye, ukavuga uti Imana ndagukeneye mu buzima bwanje, Mana ntabara, Mana ikintu cyose uragisengera, minerval urayisengera, essence urayisengera, akantu kose uragasengera, akantu kose ni sujet de prière, wama watanze imitwaro mu nsengere ndonka ikinya, uravyumva, mu nsengere ndonka agaparcelle, wakaronka mu nsengere ndonka ya fondation, waronka ya fondation, mu nsengere ndonka ya elevation ya mire, waronka ya elevation ya mire, mu nsengere ndonka yo gushiraho rento. Ikintu cyose etape z'ubuzima bwawe abantu barazimetriza kuko igihe cyose wamutabaza. Ariko muri uko gutabaza kwawe no muri uko kurondera ikigufasha, bikagutera kuba umuntu adepanda ku Mana kuko utahura aho ugarukira. Ukuburanirwa kudutera kwegera Imana kuko tuyikeneye ko ubutabaza. Ariko muri uwo mwanya nyene ico nshaka kuvuga ko nuko naho rimwe na rimwe umuntu yageragejwe cyane, hari igihe rimwe na rimwe kugeragezwa kwawe kuniniya kugaragaza uburemere bw'umugisha wawe munini ubuzima bwawe buzohabwa. Nico gituma rimwe na rimwe ubuzima buragoye gusobanura, kandi biragoye kuvuga ngo Imana irimwo canke Imana ntirimwo. Biranagoye no kuvuga ngo Mana waranyibagiye, kuko rimwe na rimwe muri ico gihe wibaza ko ari ukwibagirwa, gishobora kuba ari n'igihe cawe co gutegurwa. Rero ico nshaka gushimikira ko nuko kenshi mu buzima bwacu muri iki gihe cyo kuroranirwa, muri iki gihe cyo kuja imbere, hari ibintu byinshi bidushikira kandi bikatwononera. Nivyo nshaka yuko ahanini duhagarara ko cyane dufatiye kuri iki gicapo ca Danieli mu gice ca 4. Igice ca 4 ca Danieli ku murongo wa 4, igice ca 4 ni inkuru ya Nebukadineza. Nebukadineza yari umwami akomeye cyane, yari umwami ahambaye cyane, kandi yari umwami novuga nti yararoraniwe canke yari umwami novuga yari yaratambukiye muco no kwita success, uravyumva, no kubudasanzwe. Ariko kandi ubuzima bwe butwigisha ibintu bikomeye. Nivyo nshaka uyu munsi guhagarara ko gatoya kugira ngo dukuremo ico Imana igomba kutwigisha. Daniel igice ca 4 ku murongo wa 4, turanasoma n'umurongo wa 27 gatoya. Ariko mu gice ca 4 mpere ku murongo wa mbere haravuga ku murongo wa mbere ati, jewe umwami Nebukadineza ndabandikiye moko n'amahanga n'abavuga indimi zitari zimwe mwese muri ku isi yose, amahoro agwire muri mwebwe. Mbonye ko ari vyiza guserura ibimenyetso n'ibitangaza Imana isumba vyose yankoreye. Ese ukuntu ibimenyetso vyayo ari bikomeye n'ibitangaza vyayo ari bihambaye,
ubwami bwayo ni ubwami butazoshira kandi ingoma yayo izohangama uko ibihe bikurikirana. Jewe Nebukadineza nari ngaho ngazagaza uvuga cyane numva ngazagaza mu nzu yanje ndibamye mu nzu y'ubwami, ndota inzozi zintera ubwoba, ivyimviro nagize ndi mu kigwa, bo n'ivyo nerekewe mu mutwe bimpagarika umutima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nebukadineza yari umwami akomeye nk'uko nabivuze, ariko umunsi umwe Imana iramwiyereka agira indoto. Iyo ndoto nk'uko abivuze ari mu nzu yiwe, iyo ndoto biramutera ubwoba cyane, umutima we urahagarara. Guhera igihe agize iyo ndoto ikamuhagarika umutima, atuma ko abantu bose bakamenyi, ndiko ndumvamo eko gato please, uravyumva, atumamo bakamenyi, atumamo abantu bahambaye bazi gusobanura, abatuma ko kugira ngo bagerageze kumusobanurira ivyo yarose kuko vyaramuteye ubwoba. Urabizi hari indoto turonka ukumva ko hari indoto zimwe zimwe zikaranga zo kurota nyene ko twacanganyikiwe canke twaraye turushe, ariko hari indoto ziza mu buzima ukumva ko zirimo message y'Imana. Nebukadineza yaragize izi ndoto zimutera ubwoba, kandi ikindi naco ne mugomba kumenya, ndakunda guhura n'abakristo benshi baba bafise indoto bagize bakagomba ko zisiguzwa. Nyanda kubwira ko ibintu byose urose ntibisobanura ko ari Imana yakuvugishije, kuko indoto zimwe ziri mu vyimviro twahuye navyo ku munsi twagiye duhura. Indoto zose sizi impwemu, zimwe mu ndoto turota zirasanzwe, ariko kandi hari indoto zimwe wumva zifise uburemere kandi wumva umenga harimwo ugusurinya, harimwo ikintu kiguma kandi kikugarukana muri ico kintu, kandi ukumva ko vy'ukuri zifise uburemere nk'uko hari ico Imana iriko irakubarira. Rero ntugasiguze ibintu byose warose, kuko bimwe ntibifise ivyo bimenyetso ndiko ndavuga. Nuko Nebukadineza agize izo ndoto atuma ko abantu ati ndashaka munsigurire kuko jewe ndumva hari ikintu narose. Nuko rero Danieli yashitse. Izi ndoto Nebukadineza arose si indoto z'amahoro, ni indoto zimubwiye ivyo agiye gutakaza, ni indoto zigiye kumubarira ivyo Imana igiye gukora bitari vyiza mu buzima bwiwe. Danieli arazimusobanurira, ariko kugira ngo twumve neza ivyo Nebukadineza yatakaje, reka nsobanura ibi bintu bikeya kugira ngo mutahure ico nshaka kuvuga ico ari cyo. Nebukadineza yari umwami akomeye, ni umuhungu yari umusirikare akomeye, yari umujenerali akomeye kwa se wiwe. Se wiwe yari akomeye kandi Babiloni yari ikomeye, ariko ku ntwaro ya se igihe Danieli igihe Nebukadineza yari generali, umuhungu nyene wo kwa se, agira igitero afata igihugu cari gikomeye citwa Asiri. Asiri cari igihugu gikomeye, cari igihugu giteye ubwoba mu bihugu vyo mu karere kabo, cari igihugu kidasanzwe. Rero aragenda aragifata, agifatisha amaboko yiwe, sivyo? Ariko kandi gufata ico gihugu bimuha izina rikomeye, bimuha gucika ubudasanzwe, bimuha kugira igitinyiro, agenda aduga muri influence no muri honome. Afise hafi nk'imyaka 25 se wiwe arapfa. Se wiwe apfuye, afata ikibanza ca se aba umwami. Muri uko kuba umwami murumva ko yarafise izina rikomeye kandi izina ryubatse ridasanzwe. Nico gihe rero atangura kuba umwami adasanzwe, ariko vy'ukuri afise ubwibone, afise, uravyumva, hari igihe mu buzima uzohura n'abantu ibintu byose bamye bakora byamye bigenda neza, ugasanga by'ukuri nta buhinga bwinshi, ariko ikintu cyose wakoze ko bigenda neza. Wari mu mashuri bikagenda neza, wari mu rudandazwa ibintu bikagenda neza, ikintu cyose urimo kikagenda neza. Hari igihe usanga rimwe na rimwe ukuroranirwa kwinshi mu buzima bwacu, rimwe na rimwe bidutera kuba abantu bibaza yuko turi abantu nyene bari special. Ugasanga hariho n'abantu muri ko muraganira ushobora kumva yuko ururimi rwiwe ari umuntu aboneka ko atigeze agira esheke nimwe mu buzima bwiwe, kuko ibintu byose byamye bimukundira, ibintu byose yamye abigiramo ikiganza ciza, abantu bose bamwiyumvamo, kandi uko akoze ko kagenda neza. Abo bantu barahari. Novuga nti Nebukadineza yari mu rwego rw'abo bantu, afise ico ginuzi, ico gikundiro, kandi afise iyo capacité yo kureusisa.
ariko uriko urasoma kuri uyu murongo twasomye ku murongo wa 4 avuze ikintu kitwereka ukuntu ari. Avuga ati jewe Nebukadineza, uravyumva nari mu nzu yanje, uravyumva ndibamye mu nzu y'ubwami, ndota inzozi zintera ubwoba. Urumva yuko ugiye urasoma ukuntu yivuga Nebukadineza, usomye no ku murongo, ndibaza umurongo wa 27 ndashobora gusimba nkawusoma kugira ngo utahure gato. Canke mbere ku murongo wa Okay, reka nsome guhera kuri verset 25. Daniel amaze kumushikira, aramubwira ngo, atangura kumusobanurira ku ndoto yiwe. Aramubwira ngo uzokwirukanwa mu bantu, ubane n'ibikoko. Atangiye kumusobanurira indoto yagize. Mwumva mutipe w'umugambi, Imana imuhaye message. Uzokwirukanwa mu bantu, ubane n'ibikoko byo mu ishamba. Uzorisha nk'inka, uzotondwa ko n'urume ruva mu kirere, kandi ibihendwi bizogukuranywa ko ukimeze utyo, gushitsa aho uzomenyera kwisumba byose ariyo iganza ubwami bw'abantu, ikabugabira uwigomba wese. Kandi nk'uko bageze kw'igishitsi n'imizi by'ico giti birekegwaho, niko ubwami bwawe buzogumaho ari ubwawe, gushitsa umaze kumenya kw'ijuru ari ryo riganza. None mugenzi, wemere inama nkubwira, reka ibyaha byawe, ukora ibigororotse, kandi ureke ibigabitanyo byawe, ugirire akagongwe impahazwa, kugira ngo kumbure kuroranirwa kwawe kube kuramaze kabiri. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Abwira uwo mwicanyi ati kuroranirwa kwawe kube kuramara kabiri. Bisobanura yuko umuntu arashobora kuroranirwa, umuntu arashobora kuja imbere, ariko ntagire stabilite mu iterambere ryiwe. Umuntu arashobora kuba rurangiranwa, ariko ntarambe muri iyo celebrite. Uravyumva? Rero Daniel aramubwira ati ndakuburiye, ndaguhanuye, kumbure kugira ngo kuroranirwa kwawe uko Imana yaguhaye kumare kabiri. Nuko ivyo byose bishika ku mwami Nebukadineza. Haheze amezi 12 yariko aranobanga mu rugo rwiwe i Babuloni. Sinzi ko akarakata amashurwe, yarafise amasorte menshi y'amashurwe. Umwami aravuga ati mbega hasi Babuloni hahambaye aho niyubakiye ngo habe umugwa wanje niberako, ntubakishe inkomezi z'ububasha bwanje, ngo hatere igitinyiro canje icubahiro. Iryo jambo umwami akirikura mu kanwa, haza ijwi rivuye mu ijuru riti, hewe mwami Nebukadineza, niwe bubarigwa, ubwami ubukuwemwo. Bwana asifiwe sana. Uyu mugabo rero, ikintu kintangaza, Nebukadineza afise jewe menshi mu nzu yanje, nariko ndagenda. Ibi si jewe navyubatse, iyi si Babuloni nubatse, ubu bwiza si jewe nabwubatse, uyu si jewe, uyu si jewe, uyu si jewe. Uyu muhungu yafashe igihugu afise imyaka 25. Igihe Daniel yaza kumuraba, yaramubwiye ati, igihe yasobanurira abantu indoto yaronse akazivuga, Daniel yarahinduye isura gushika naho umwami Nebukadineza abwira Daniel ati, Daniel, nawe ndabona ko iyi ndoto iguteye uruhagarara, kuko telma Daniel yumvise message ikomeye ivuye ku Mana gushika naho Daniel mu maso yiwe amanifesta inquiétude canke uburemere bwica hejeje kumva, kuko yari message ikomeye cyane. Nebukadineza aramubwira ati, Daniel, indoto nawe iguhagaritse umutima nkuko yamagaritse umutima, ntutinye kumbwira ico Imana ikubwiye, mbarira ivy'Imana ikweretse. Daniel aramubwira ati, Imana igiye kugukura ku ntwaro yawe, uravyumva? Ariko kandi niwihana ukava mu bigabitanyo vyawe, ugatangura kugirira neza impahazwa, ugatangura kugirira neza abaciriritse canke abagowe, mbega Imana ntizogukiza, Imana ntizogutabara.
ariko kandi ni nk'uko Daniyeli yamuzanye mu buzima bwe, aramubwira ati ariko wowe Nebukadineza, wowe Imana yaraguhezagiye, Imana yaguhaye icubahiro, Imana iguha igihugu, usubirira so. Wafashe Asiriya ucika umwami ukomeye, twese turakubaha kandi twese turagutinya kandi ufise respect mu gihugu cyose. Aha iyi ndoto yayironse amaze imyaka 32 ari ku ntwaro, uravyumva? Ariko kandi ni nk'uko Daniyeli yamugarukanye muri kahise kiwe, aramubwira ati abico wakoresheje icubahiro Imana yaguhaye, wowe Imana yagushize hejuru, wowe Imana yakugize uhambaye, ariko raba igihugu cyose wacubatse ko amastatue, hamurategeka abantu bose yuko ayo mastatue bazoyapfukamira bakayasengera. Wubaka amastatue 7 mu maprovinsi atandukanye, ushiraho n'inkengeri, ushiraho n'isaha, kugira ngo abantu bazohore bagupfukamira bagusenge. Ibuka ba Shadrake na ba Meshake, b'abahungu b'Abisirayeli wataye mu muriro, ariko naho bataye mu muriro uravyumva, kuko batagupfukamiye, kuko batagusenze. Raba ico wakoresheje icubahiro Imana yaguhaye, raba ico wakoresheje ubukuri Imana yaguhaye, raba ingene uko Imana yakugize munini byaguteye kwibaza ko wowe uri Imana. Imana irakuje ko irakubwira ngo va mu bigabitanyo vyawe. Raba bajya abahungu bataye mu muriro, ariko raba umuriro niho baturiye. Ariko kandi igihe watayeyo batatu, warabonye ufise ishusho ry'uwa kane, bikwereka yuko Imana iriko irabatabara. Umenya yuko hariho iyindi Imana, ariko umaze kubona n'ico kimenyetso ntivyakubujije gusubira kuzana ibintu bitera abantu kugusenga. Wowe Nebukadineza, Imana irakuje ko, Imana irakuburiye, va muri izo nzira zawe, va muri ayo makosa yawe, urabe ko Imana itakugirira neza. Hindura perspective, fata iyo success Imana yaguhaye, utangure kuyorienta ku bintu bijanye n'inyungu z'Imana. Reka gufata ico Imana yakugize n'iterambere Imana yagushizemwo, hama ngo utangure gukoresha iryo terambere kugira ngo rigaruke kuguserva wewe, kuko objective igihe cyose Imana iguteje imbere canke ikagukuza canke izina ryawe ikarigira niniya, nta na rimwe intumbero y'Imana ari uko wewe bakwadoha canke bakaguhimbaza. Ariko Imana iguteje imbere, ikagusunika imbere, ukabona uri kuraje imbere, igihe cyose ivyo Imana ibikora kugira ngo muri iryo terambere ryawe, nimba ugomba kumara kabiri, inyungu z'Imana zibiza mbere, wewe ube mukeya yo ibe nyinshi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Murabizi bantu b'Imana, ndagomba kubagira ngo ubwibone ni ikintu cambere kiri danger. Ubwibone ni ikintu kigufata utazi ngene cakufashe, kikakubamwo, ariko rimwe na rimwe kikagenda kigaburirwa n'ingene ivyimviro vyawe utabishize mu kibanza cyo gucira bugufi Imana. Ngira nakubwire ngo kenshi igituma twama dukurikirana ama emission tukabona abantu b'abastar bakomeye bahambaye, ukabona ahezanya urumogi canke agaheza yiyahura, nuko iterambere ryabo na talent zabo, nimba ari zo kuririmba, nimba ari zo gukina filme, talent zabo zituma abantu bababona hafi nk'Imana kandi babemera, kandi amafaranga yabo akabatera kumva kari bitangaza. Ngira nababwire ngo nimba ari ikintu cambere kiri danger mu buzima bw'umuntu ni success, kuko success irakwizora, ikagutereka ahandi hantu, ikakudeconnecta na reality. Ukibaza yuko uri ikintu kidasanzwe, uravyumva? Ico naco ne camara kukumanika hajya, ugatakaza intumbero y'Imana mu buzima bwawe. Nebukadineza, Imana yamugize umuntu by'ukuri adasanzwe, acika igikoko, acika umuntu afise iyo honome, acika umuntu agize gute, acika umuntu ukwikunda kwiwe kugenda kwiyongera. Uko yateye imbere niko ubwibone bwe bwakurushije kwiyongera. Bantu b'Imana, ngenda babwira ikintu kiri danger mu iterambere ryose urimwo. Mu iterambere ryose harimo umuzi, harimo akantu kazogutuma ukoroka hasi. Ushobora kuba utaratera imbere cyane gose, ariko mu iterambere ryose harimo umuzi wo gukoroka kwawe. Igihe Luciferi yari ahambaye mu ijuru kandi yubashwe akorera ibikorwa Imana, muri uko guhambara kwiwe habayemo umuzi mubi umutera kumva ashaka kungana n'Imana. Igihe cyose kurakuzwa uzokwa muri expose kuri tentation yo guhakwa kwibera Imana yawe wewe nyene, cyangwa ugashaka yuko uba Imana y'abandi. Igihe Luciferi yategwa n'icimviro c'ubwibona kumva ashaka kuba angana n'Imana, Imana yaramukoroye, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo
imana ntiyihanganira abibone. Dieu résiste aux orgueilleux, mais Dieu fait grâce aux humbles. Nimba ari ikintu ca mbere imana idasuporta kubona mu iterambere ryawe igira ikiragushiramwo, igira ikiragutwaramwo, nimba ari ikintu imana idakunda kubona kandi kinyegezwa mu mitima yacu, dushobora kukinyegeza abantu ntibakibone, ariko kuroranirwa success igutera kuvyimba gatuza. Kandi igihe cyose wamaze kugasunika imbere, automatiquement ushize ubuzima bwawe muri conflit avec Dieu. Igihe cyose abantu bakwaprecia udakuze mu gakiza, appreciation abantu bakugirira igwa muri cerveau, agatwe kakawe kakavyimba. Nico gituma ku bantu bamwe kubaprecia cyane no kubica, kuko iyo waprecia umuntu kuri mesure irengeye maturité yiwe, appréciation no gushimwa bicika piège, kuko bimutera kwibona nk'ikindi kintu. Daniel aratumbera Nebukadinezari aramubwira ati please, imana ntiryoherewe ingene wifashe, wewe ibintu byose wabirungitse kuri wewe, wewe uri kuravuga ngo ibi byose niwe wavyubatse, wewe uri kurabona yuko ibi bintu byose. Ndababwirega abantu b'Imana, ikintu kibi mu kuroranirwa kwacu canke muri success yacu, n'igihe success yawe uyatribuwa kuri wewe, igihe ari imana yagutumye utera imbere canke igakoresha abantu kugira ngo utere imbere. Wirinde igihe cyose kwibona nk'isoko ry'iterambere ryawe, aho usanga umuntu ariko aravuga ngo jewe nagize gutya, jewe j'ai fait l'université à Liège, hama jewe j'ai eu la distinction, hama jewe maze kuronka la distinction, igihugu kiranshima kiza kinzeza amabanga kibonye nkomeye kigira gutya, jewe mu nyuma ncandagira gutya, hajya bijya vya agriculture nje nagize ijya reforme, ni jewe nahinduye bijya bintu byose, hama jewe mu nyuma Banque Mondiale iranshima irantwara, ndahashitse jewe ndabihindura byose. Igihe ikintu cyose wewe ucika mwinshi, ico gihe urajena imana, kuko au fond izo jewe zose ngenda kubwira yuko nimba waragize université ya Liège hari abatayigize, kandi nimba wararonse opportunité yo kuyigira hariho n'abasubishije injustice bari kugenda batagiye, wowe uragenda, ariko icatumye wowe ugwamo muri ako gaturufu kuboko kw'Imana kurimo. None ni gute tuhokonese ukuboko kw'Imana mu iterambere ryacu, kugira ngo tumaze gushika ku bikomeye tuhokonese promotion iriko irava ku Mana, hama tugaruke dushingire intahe Imana, hama dutahure yuko elevation yose iva kuhoraho ntiva ku buhinga bwacu, kuko hari abahinga benshi mwiganye batashitse aho wageze, ariko iyi elevation yose ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana nishira hejuru umuntu kandi nimanura uyundi, Imana nishira hejuru ihanga kandi nishira hasi irindi hanga, Imana nishira hejuru. Ugushigwa hejuru ni kuva ibumanuko canke iburaruko, ariko elevation yose iva mu kuboko kw'Imana. Iyo ico kintu maze kugitahura uzoba maintain, kuko uzotahura ati asangwa ari Imana yanshize hejuru, ngomba gukoresha resultat ya elevation kugira ngo iserve intérêt z'ubwami bw'Imana. Haleluya. Nimba unyumva uvuga uti amen. Igihe cyose ufise aho wageze mu kuroranirwa, hari igihe usanga turiko turasenga ngo Mana nteza imbere, Mana ngira mukuru, Mana mpa promotion, Mana mpa igiceri, Mana mpa bijya anya, Mana mpa bijya. Ariko kandi igihe cyose turiko turarondera iterambere tugomba kwibaza iki kibazo, mbega ni kubera iki nshaka gutera imbere cyane, mbega ni kubera iki nshaka gushika kuri bijya bintu bikomeye, kuko ndazi ko uratanga imitwaro uranavyisonzeshereza, ariko kubera ko ushaka ko Imana igushikana hajya ahantu, niyihe motivation yawe? Kuko iyo umaze kumenya igituma uri kurabishaka, utangura kubona yuko vy'ukuri urabimerita, kuko hari igihe tubisaba cyane ariko kandi tutabimerita, kuko tugomba yuko Imana itugira abantu. Turiko turarondera gusanga valeur yacu mu Imana izodushikanamo. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Amen.
twashobora gusoma kuri verset 32 muri iki gice nyene ndiko ndagabanya ibyo nshaka kuvuga guhera kuri verset 4 guhera kuri verset 34 guhera ku murongo wa 34 igihe cashinzwe kirangiye jewe Nebukadineza nunamurira amaso yanje mu ijuru akagira gute akenge karagaruka nca mpimbaza isumba byose kandi nshima ibaho ibihe bitazoshira ndayubaha kuko ingoma yayo ari ingoma itazohangura kandi ubwami bwayo buzohangama uko ibihe bikurikirana kandi ababa ku isi bose ibagereranya n'ubusa kandi ikora uko igomba mu ngabo zo mu ijuru no mu baba ku isi kandi ntawoshobora kubuza ukuboko kwayo canke kuyibaza ati ukora iki. Bwana sifiwe sana. Numva nshaka kureka ibyo nanditse ko numva mfise ivyiyumviro byinshi ariko nshaka kuvuga ibintu bikeye. Urabona muntu w'Imana kenshi mu buzima bwacu iki ni ikintu gikomeye numva cashitse mu buzima bwa Nebukadineza. Bwana sifiwe sana. Urabona igihe cyose mu buzima bwawe ufise icyo uri kurasengera uravyumva washaka kuvuga uti Mana nteza imbere, Mana nkuza, Mana gira gute. Ariko usomye muri Luka igice ca 6 gahera ku murongo wa 10 Yesu yarabwiye abantu ikintu ciza gikomeye cyane. Yarababwira avuga ngo mu ncamake ntasomye umurongo 6 guhera ku murongo wa 10 arababwira ngo uzoba umwizigirwa muri bike Imana izomuzeza byinshi. Ngo ni gute nutaba umwizigirwa muri bike bibi woshobora kuzozezwa byinshi byiza. Yesu yariko yereka abantu yuko mu buzima bwacu naho twasipiha kuri success hari teste mu buzima bwacu Imana iducishamwo ikatwereka yuko vy'ukuri turamerita gukuzwa, turamerita iyo promotion uri kurasaba mu kazi, uramerita iyo terambere uri kurifuza mu buzima bwawe canke ntajye umerita. Ikitwereka yuko tumerita iterambere turiko turasengera. Hari uri karavuga ati Imana teza imbere business yanje, hari uri karavuga ati Imana teza imbere urugo rwacu mu migambi dufise ikomeye. Ariko kimwe mu bintu bigomba kukwereka ico uri kurasengera yuko uri sincere, mbega aho Imana igushikanye uyu munsi uri kuhifata gute imbere yuko usaba Imana kwiguteza imbere. Kuko uburyo uri kurifata mu byo ufise uyu munsi naho ugeze uyu munsi buratwereka canke burakubera igipimo yuko hageze yuko Imana igukuza. Bamwe muri twebwe ntiyaragera ko Imana idukuza kubera ingene turiko turifata mu byo yaduhaye bidubera ikigeragezo canke kitubera ikizamini canke tubera teste yerekana yuko iterambere ry'Imana ritariko riraza mu buzima bwacu kuko aho tugeze tutariko turahifata neza. Nico gituma umuntu wese muri twebwe ari hano hantu avuga ati Imana ndagomba kuja ku yindi ntambuko, ndagomba kugenda ku yindi elevation. Ugomba kubera amaso ico Imana iriko irakuburira ko uyu munsi kuri iyo saha ugezeko. Kuko Nebukadineza aho yarageze Imana yari imuzaniye ijambo kuko yari ifisi ahandi hantu igomba kumujana. Ariko igihe cyose Imana igomba kutujana ku rundi rugezo hari igihe irungika ijambo kugira ngo itwereke ico igomba gukora mu buzima bwacu. Ariko mbega ijambo Imana iriko irazana mu buzima bwawe hari ico uri kurarikorera kugira ngo rikuviremo umugisha. Kuko ndemera yuko aho ugeze uyu munsi siryo herezo ryawe, ariko aho ugeze uyu munsi wo kumvira Imana yo gutwara ku yindi ngazi ya elevation. Ariko kandi Imana irafise ikirikira gusaba nkuko yarungitse Daniel abwira Nebukadineza aramubwira ati niwareka gukora ikibi ukava mu mafuti yawe ukakorera neza impahazwa ukagirira neza abantu, mbega Imana ntizokomeza ingoma yawe. Mu yandi majambo Imana yari izaniye avertissement ubuzima bwa Nebukadineza. Imana imubwira ati Nebukadineza naraguhezagiye, ariko naho naguhezagiye aho ugeze uri kuvyifatamo nabi ku buryo hariho possibilities zibiri, ndashobora kukuduza nkarushiriza aho wari ugeze canke ndashobora kukumanura
ukagenda mu ishamba kujya nk'uko inka zirisha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Nico gituma rero hari igihe usanga umuntu akasenga ati Mana mpa promotion, naronse ko nabonye ko ariyo place rivaka muri aka kazi, Mana mpijya responsabilité, Mana mpijya promotion, Mana nduzi pete, Mana nduza grade mu kazi, Mana mpakijya kibanza, baravuze ngo ntaco tuzogusaba utazotwima, baravuze ngo tuzogusaba uzoduha. Ariko Imana ikakubaza, mbega mu byo ufise muri poste urimo uri umwizigirwa? Kuko ubwizigirwa bwawe aho ugeze buratwereka ingene uzokwifata Imana niyagushira mu rundi rugezo rwa success. Ariko nimba uri umuntu irresponsable, uravyumva, nimba ivyo Imana yaguhaye uri kubifata nabi, reka nkoresha iyi terme kuko hari version y'Igifaransa yavuze ngo ugomba gufata un père de famille responsabilité ugeze ko ukayifata neza. Canibuka yuko iyo dusinya amakontra y'amazu barakubwira ngo inzu uzuyifate neza, ngo un bon père de famille, uzobe responsable naho uri umupangaye. Hariho n'abandi bantu ugenda gukotesha amazu bamaze kumubwira ngo ngo aba bantu bafata amazu nabi, arayikwima naho ashaka amafaranga kuko akeneye kuyifata nk'iyawe naho atari iyawe. Bamwe muri mwebwe uyu munsi muko murasengera amazu yanyu, Yesu ashimwe cyane. Niba bakora asengera amazu yabo, ndabizi ni benshi. Oh Mana mpinzu yanje, oh Mana mpinzu, Mana mpinzu yanje. Ariko kandi ni nkuko nande no kwibariza ikibazo kuri simple, none iyo ubamo katari yawe uyifata gute? Urazi ko nasanze ko hari abantu bafise mentalite iri bizarre. Uratera igiti mu nzu atari gwawe, umuntu akaza ngo mbega ngo inzu ni yawe, ngo yandakotesheje, none ko kuteye igiti, kubera ko hateye jardin, kubera ko hashize amashugwe, inzu atari gwawe. Oh yasha, wowe kuterera amashugwe mu rundi wundi atari yawe, oh yasha, ibyo uzobigira ku nzu yawe. Ugasanga abantu barafise mentalite yuko ikitari cabo bagifata nabi, ibintu byose ugafata nabi, amaranga ukonona, ibirenga ugashira ku bihome, toilette ukazivya, ugashiramwo amakorogate, ugashiramwo n'imifundikizo y'amakaramu, ibintu byose ugataba ngo ni yane usindayiriha. Ugasanga turafise iyo mentalite muri Afrika ho nibara, usanga n'umuntu afise ikintu akoramo ca leta nkango si vya leta, imodoka urayigonga, ibintu byose bigira gute. Ariko kandi waheza ukabura muri irresponsable mu kintu cyose urimo. Ariko mu masengesho tugasanga lamblo shatalaka, waravuze muzoduha, waravuze muzokora, haleluya. Ariko ndakunda abakizwa n'aba expert mu gukora ikintu kimwe n'ikinyuranye caco, kuba mu kintu kimwe no kuba out of ebana turabashambi. Kuko twigishijwe yuko gusa hakenewe ko dusenga, ariko kandi nta muntu aratwigisha bikwiye yuko tudakwiye gutrisha n'ubuzima tubayeho. Kuko igihe isengesho ryawe ridasa n'ingene ubayeho, uri umutrisheri mu bwami bw'Imana. Ajya amasengesho yabasa n'amasengesho y'umusuma agomba kwiba ikintu mu kuboko kw'Imana. Ariko ngana kubwira ngo rimwe na rimwe Imana iturabira mu rugezo rw'ivyo turimo uburyo tuvyifashemwo kugira ngo imenye ibikurikira igiye kudukonfi. Nico gituma ndemera yuko agakiza kari exigent kuri twebwe mu kungene tubayeho. Agakiza nikatwemerera gupfa uko twifashe, uko dukoze. Ikintu cerekana umuntu yakijijwe singena avuga mu ndimi, singena ajugumira. Ikintu kitwereka umuntu agakiza kiwe no gukura mu Mana aho kigeze, ni ingene yifata mu vy'Imana yamushikanyemwo, ni ingene akagarukana icubaro c'Imana mu vyo arimwo. Abantu bakavuga ngo uyu n'umukozi w'Imana akora muri Obere. Abakozi b'Imana bakora muri Obere murahari ngaho. Uyu n'umukozi w'Imana akora muri Meri. Uyu n'umukozi w'Imana akora. Uravyumva? Abantu bakwiye kukubona nk'umukozi w'Imana utaranabivuga wewe. Ntukeneye no gushiraho baje ngo I am a servant of God. Ntukeneye no kutubwira ngo niko mutumishi wa Mungu, ntidukeneye no kuvyumva. Ivyo uzobivuge kuri eglise, ariko ni washika aho ukora, ntidukeneye no kumva amatitre yawe mu nzu y'Imana. Ba icukwiye kuba hajya ha. Hama abantu bazovuga ngo uyu ni umukozi w'Imana. Nebukadineza Imana aramuje ati Nebukadineza ndafise ikibazo na wewe. Irungitse Daniel ati iyi myaka ishika 32 nakugize ubudasanzwe. Nigiki ntagukoreye? Nihe ntashikanye izina ryawe? Nihe ntashikanye honome yawe? Nihe ntashikanye ubukuru bwawe wewe Nebukadineza? Ariko raba
à la fin de la journée uri kutegeka ko abantu bose bagusenga, raba uri kutegeka yuko abantu bose bagupfukamira. Nebukadineza ufise ubwibone, Nebukadineza ufise ukwikunda, uri umuntu ari centre kuri we. Bantu b'Imana, Imana iriko irabakuza, Imana iriko irabaha succès, ariko mugire attention kubera ico kintu muri wewe kigutuma ibintu byose biri centre kuri wewe, wuzuye wewe, kizokubera dangereux. Kubera ijambo ry'Imana ryaraje rica muri Daniel, aramubwira ngo niwihana, niwahagarika izo ngeso, niwagirira neza, ngo Imana ntizogutabara. Ariko Nebukadineza amaze kuronka iyo avertissement ntiyigeze ahagarika. Ntiyigeze atahura ko hariho message y'Imana imujeko. Bantu b'Imana, nukuri ngira ndababwira ikintu kimwe. Nta kintu ca mbere kibi nko gutakaza umutima wo kwisuzuma no kwikosora no kwihana. Nta kintu kibi gishobora gushikira umukristo nko gutakaza umutima wo kwihana. Iyo mvuze yuko Imana iriko iradukuza bitaba bijaye na twebwe tugomba kugabanuka, sindiko ndavuga ngo tugomba kwisuzugura, kuko hari abantu bitiranya guca bugufi no kwisuzugura. Guca bugufi ni ikintu duhitamo, ni kituzako, ni ikintu duhitamo. Nico gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo muce bugufi munsi y'ukuboko kwiwe, Imana nayo mu gihe gikwiriye izobashira hejuru. Bisobanura ngo guca bugufi ni ikintu umuntu ahitamo mu buzima bwiwe, guca bugufi imbere y'Imana. Guca bugufi imbere y'Imana si ukwisuzugura, guca bugufi ni ukuba muke, Imana ikaba nyinshi. Ndashaka kuvuga iki? Hari abantu bibaza bari mu gakiza kandi bigishijwe mu buryo bw'idini, bibaza ko baciye bugufi. Bagaca bugufi mu ngene bavuga, bagaca bugufi mu kumva ko ari imbwa, ari imbwebwe. Uravyumva? Bakumva ko baciye bugufi kuko bavuga ngo jewe ngo ntaco ndimwo, jewe ndigipfurega jewe Imburi ngaho ufise ikibazo cyo kwisuzugura, ntucitiranye no guca bugufi. Kuko iyo wisuzugura ugomba kwibuka yuko Yesu yagupfiriye ku musaraba. Ugomba kwibuka yuko ico Yesu yakoze ku musaraba, agakubitwa inkoni, agakomereka, agacumitwa imisumari, bijya bintu byose yabikoze kubera wewe. Noye ni gute wo kwita igifyera, umwana w'Imana yarakuviriye amaraso akagupfira, ni gute ushobora gusuzugura ico Imana itasuzuguye ikagitangira umwana wacu? Iyo si humilité, uko si guca bugufi, ni ignorance. Asanga Yesu yarakuza akava mu ijuru kubera wewe, akaza kugupfira, akaza kugucungura. Nturi gifyera, nturi gikoropesho, ntufutanye, uri umuntu w'agaciro. Kandi asanga waribajije ko mu kwibaza gutya no guca bugufi, uko si guca bugufi. Ariko guca bugufi ni ukugabanuka muri espace wokipa, mu vyimviro vyawe, ukavuga uti ibi byose nshitseko, aha hose ngeze, ibi byose ni kubera Imana, kandi ibi byose ni kubw'abantu b'Imana. Jewe sindimwo, asanga Imana yangize uhambaye, ni kugira ngo ndayikorere kandi nkorera abantu bayo, fasha abantu bayo, mbere umugisha abandi bantu. Jewe si jewe nkonta muri equation, ariko Imana yashize hejuru kugira ngo nshike instrument yayo. Iterambere ryose uri kurasengera canke wifuza gushikako ritari centre ku Mana n'abantu, iryo terambere uri kurasaba rirapfuye kandi ni ribi, riri dangereux. Ni rimwe Imana igushikanako, ariko kandi ryonyene rikagukubita hasi ugapomporoka. Muri Zaburi ya 72 canke 73 ni Zaburi Salomo yanditse. Yagize isengesho rikomeye, abafise ama version atandukanye y'igifaransa, hari igifaransa kisobanura neza, avuga ati Mana imanza zanje kubizihambaye. Salomo yari umwami asanzwe akomeye, ari puissant, Imana yamugize puissant. Ariko arandika iyi Zaburi aravuga ati Mana ngira umuntu akomeye, ngira uhambaye. Mana reka izina ryanje rimenyekana ahantu hose, reka ngire influence, reka Mana izina ryanje ryumvigwe, reka abantu banyumvire. Ni kuko ubiravye iryo sengesho Salomo yagize, wo kumva umenga yari kagira isengesho ryo kugira ngo Imana imugire quelqu'un. Ariko ugiye kuraba epfo muri iyo Zaburi, igituma Salomo ariko arasaba Imana ngo imukomeze, imuhe influence, aravuga ngo Mana ngira uhambaye kugira ngo nzovugire l'étranger, Mana ngira uhambaye kugira ngo nzofasha abapfakazi, Mana ngira uhambaye kugira ngo nze ngirire neza abakenye, Mana ngirira neza, Mana nze ngirire neza abasuzuguritse, Mana ngira uhambaye nze ngirire neza impunzi zizoba zahunze, Mana ngira uhambaye ma kugira influence kugira ngo Mana ngo nze mpindure ubuzima bw'abandi bantu.
urabona yuko Salomo yari umuntu afise umutima wo gukunda Imana ku rugezo naho yari karasaba kuba munini yagomba kuba munini pour les autres. Uwo ni wo mutima ishengero rya Kristo dukeneye, kandi ico nico gituma mukororanirwa kwawe umara kabiri. Ico nico gituma igihe Imana yagushize muri success uzoreisisa kandi ntusubira inyuma. Ugomba kwibaza ikibazo, mbega ngomba kuja imbere kugira ngo ndabikoreshe iki? Hari abana bava mana mpa mahera nzokubaka inzu yawe. Hari abana zavuga ati pastor je nsengere vraiment. Je ndakeneye miliyoni w'idolari vraiment. Kaje ni ndaronka miliyoni w'idolari vraiment. Jewe life center nzoca ndayigurira ikibanza. Nzoca ngiribi bongo yako. Ivyo utari kuragira mu rugezo urimwo muri utwo dufaranga dukufise ntacu uzodukorera ni waronka 1 million. Ahubwo ni waronka 1 million uzogaruka no gusenga. Kuko generosité cyane kugira neza uterekana muri ubwo bukene ufise ntakusanzwe ufise kandi amafaranga nazokuguha. Hari abantu benshi ngaha bicaye bafise imigambi yuko bazokorera Imana bakayiha ifaranga ryayo. Hari abantu benshi bazi ko bazokorera Imana bakagirira neza abantu n'amaproje bagomba basanga ngo Mana urazi nguraba ngo haize 5 ngo ibinda bigusaba. Mana urana ko ndiko ndasaza ntarabikora Mana niba mpanzogira gutya. Reka ndakubwira ikintu kimwe, Imana yarumiwe. Reka kurindira yuko izoguha ngo bikore kuko utari kurana realiza yuko yarahejeje kuguha deja. Ariko igipimo c'inyota yawe ushaka Imana ibanza gukora kugira ngo wewe wajise kirakononera. Ariko muri utwo duke ufise ni watangura gukora ivyo byose uri kurakora. Uko gutanga kwawe kuzoguha wa miliyoni. Reka kuurindira ngo uzotangure aho gutanga muri bike ufise, kuko umutima wawe uri manifeste n'igihe udasanzwe ufise byinshi. Urabona abantu b'Imana iyo bamaze gushika aho hantu rero Imana ikaba yaguhaye ahantu, Imana yagupositionya ahantu, Imana yaguhaye umugisha, Imana yaguhezagiye. Kenshi turafise ikibazo cy'uko Imana yahezagiye abantu badasubira kubona ibimenyetso, badasubira kumva avertissement. Hari gihe bintangaza, Bibiri tubya ngo Nebukadineza yarose nabi. Amaze kurota nabi ngo bimuhagarika umutima. Atuma ko abantu Daniel aramusigura ati Nebukadineza, urasi ikintu kigiye kugushikira. Ijya ndoto warose ukabona igiti bagiciye kiri mu ishamba bagafata bakavuga ngo sigaza tronc, sigaza igishitsi, hama kugishitsi mushire kwiminyororo. Ujya ni wewe. Imana igiye gutware mu ishamba. Imana igiye kugira saison indwi, Imana igiye gufata 7 ans. Igiye kukuvana muri pale igutware hakurya. Wewe Nebukadineza, imishatsi yawe izoba nk'iy'abarasta. Uravyumva? Wewe Nebukadineza, ibizara byawe bizokura, n'ibizara byo kumano bizokura. Hamwe nk'umuntu ari kuri 1 metero mucumita amano yawe. Uzobusa nk'igikoko, uzobuteye ubwoba Nebukadineza. Kandi ntuzojya nk'injya z'abantu. Wowe ibikoko bigiye kujya muzojana, muzotangura na poids, muzotangura kubufa ivyo bikoko bibufa. Kubera iki? Imana ibonye ubwibone bwawe, ariko kandi ni wihana mu mutima wawe. Icambere ugatangura kugirira neza abababaye. Ni wahindura elevation na success Imana yagushizemo, igatangura guserva abandi, nico conye n'Imana igusavye, Imana izogukiza. Erega Nebukadineza naho avertissement yaje ntiyihanye, yaravyakiriye aravyumviriza, wow birateye ubwoba nibiki. Abavugishwa baragenda. Haheze iminsi bagiye ngo umunsi umwe arisohokera hanze, ahagarara kuri barza yiwe muri pare yiwe ya hatari, ngo arasohoka hanze aratembera amashuguru. Urabona bijya bizu binini by'amashato. Yari umu empereur, ntiyari umwami, yari umu empereur. Uravyumva, yari umugabo akomeye, yategeka ibihugu birenga abami barenga 100 bato bato. Murumva ko uyu muntu ari uhatari. Kandi murumva yuko genre y'uyu muntu kenshi ntakeneye Imana, kuko yega bimukeneye Imana ko mubuze raso. Uravyumva? Araje ati Mana, uravyumva? Atangura gufata amashuguru aravuga ngo jewe Nebukadineza, ibi byose naravyubatse. Ubu bwiza bwose bwa Babiloni ni jewe, ni cewe. Maze gukora ibinya nduwa grave. Wow, undi yaronka avertissement. Asubiye kwibagira la source de toute bénédiction. Mwe mwovuga ngo shanga ngo Nebukadineza ngo ari exagera nani. Ega mwe nuko muri abarundi. Mwe ni mwe exagera kuko ivyo ntimubivuga nka Nebukadineza. Ariko kandi kwa ndani hari abantu benshi bameze nka Nebukadineza.
danger yo kuba munsi ya projecteur igihe kininiya nuko iyo umuntu ari munsi ya projecteur ibintu byose biriko biragenda uko ashaka ariwe mu star. Iyo uri muco twita abantu bahambaye, projecteur irakumena amaso. Aya matara ndashobora kuyaraba yatsa ari menshi akamena amaso gushika naho mwe ntasubira kubabona. Projecteur nyinshi, success no kuroranirwa biratuma umuntu acika impumyi kuri avertissement z'Imana. Ni kangahe Imana ikugendera ikakuavertisa ku bintu ibi ariko ukaba utagishobora no gukapta amasinye ya avertissement y'Imana, kuko tellement success yaragushize mu kibanza aho wabaye deconnecte n'ibintu byose. Ntugikora nk'ibyo abandi bakora, ntukiri mu buzima abandi barimwo. Ico Imana yakugize caragutwaye. Ariko ngarabwiye ngo ya Mana idushira hejuru, inagomba ngo gushigwa hejuru twese turabikunda. Ahubwo ngarabwiye ngo biri dangereux, kandi mwishigwa hejuru ryose harimo bombe, harimo akantu kazogutuma ukubitwa hasi. Reka kwibaza ngo Jesse ndahashika. Oya, aho nyene ugeze ku isaha yawe no ku myaka yawe no ku mwanya wawe no ku kuntu Imana ikubona, naho wibaza ngo urahasuzugura, Imana ibona ko aho ugeze hahambaye. Ariko kandi niki ukoresha avertissement y'Imana kuri iyo level usanzwe uriko. Ibi byose Nebukadineza uravyumva byaramuje ko bantu b'Imana. Ngira mvuga ibimenyetso bike bizokwereka ko hariho message Imana irikiraguha mu buzima bwawe. Ngira mvuga ibimenyetso bike bikubwira ko hariho avertissement Imana irikirazana mu buzima bwawe. Icambere, iyo ubona mu buzima bwawe amakonfli yiyongera, iyo ubona mu buzima bwawe injyane ziyongera, iyo ubona mu buzima bwawe kutumvikana abantu vyiyongera, ejo washwanye naba, ejo ntiwumvikanye naba, ejo wavanye nabajya, ejo wagize gute, ico kenshi kigomba kukubera ikimenyetso cuko hariho message y'Imana irikiraho ubuzima bwawe utari kurumva. Gutandukana, amaseparation, amakonfli ni ikimenyetso cerekana ko hariho message Imana irikiraho ubuzima bwawe. Ariko kandi ugomba kuba en mesure yo gushobora kuva mu guhumishwa n'ingene Imana yagutonesheje, ukaba en mesure yo gukapta message Imana irikirazana mu buzima bwawe. Urashobora kubwira uti pastor, message si yanje kuko jewe ndacafutanye ndi kwitapi. Ego yandika ahantu, kuko ibitebuka Imana izokugirira neza. Aho ukeneye gutahura yuko uravyumva kugirirwa neza n'Imana bikuranda plus responsable, kandi bikuexposa, kandi bigwiza tentation mu buzima bwawe kurusha ibindi bintu byose. Imana yarakuye Nebukadineza imuvana mu bantu imujana mu ishamba aja kurisha. Ariko ndakunda Imana yavuze ngo naho ndamukuyeho igiti nimukirandure musigaze igishitsi kuko nzomuhetablisa. Ndakunda Imana kuko naho idukubita ikofe ntihereza ko. Nico gituma na Adamu na Eva Imana ntiyabasanze mu itongo bakoze icaha ngo ibabwire ngo sohoka mwabibono mwe, ivyo nababwiye ntimwabikoze, sohoka hanze. Siguki Imana yabasohoye. Ahubwo Imana isanze baheje kuyumvira iramuyata abantu bakwiye kuguma ngaha, ariko imbere ko ndabirukana iragenda irabaga kantama. Ni mu Giswahili ni kantama, kondo. Aragenda arabaga agakondo. Uravyumva? Urabona abantu gira wirukane, vraiment ndabire ugacuza ntunabaterera imuzo ngo ngwambara mwabibono mwe. Oya, ntibari bazi kwambara ko bavutse bari gusa, ntibari bigeze bamenya ko bari ubusa gushika ubwiza bw'Imana abo bavuye ko. Imana icirashona irinjiza mu migozi iravuga ngo ejo nejo bundi abana banyu ni mwabambika mwinjize mu mugozi muri impuzu, wewe umugabo nawe uzozirika amapiese yawe. Uravyumva? Uyu ni nawe nazo abona icira nabambika yonyene, irabambika. Akeje kubambika icirabirukana. Ako je ndakunda dusere y'Imana kuko ivyikora ibikora. Yaravuga nko yavuga ati jewe sindi emotionnel, mpagaze mu ijambo ryanje, ntimushobora kuguma ahantu mwacumuye, ariko kandi ntimushobora kugenda mwambaye ubusa kandi muvuye imbere yanje. Ndatahura ko mwananiwe ariko sohoka mwambaye. Rero igihe cyose Imana yamayisigariza akantu ko kutugarukana, nico gituma na Nebukadineza ntiyamuranduye complètement,
yamubwiye ngo nzokugumiza ku bwami bwawe ariko nzokuvana muri pare ndagushire mu ishamba uzomara 7 ata ama decision ufata muri conseil des ministres bacanganyikiwe ngo mubandanye gusengera umwami. Murazi yuko umwami agwaye twaramubuze amakuru yanyuma batubarira uno munsi ariko arisha hariya kuri ya misozi yo mugweza. Uravyumva ni hari kararisha, uravyumva mubandanye mu musengera. Abasenzi bari bahagurutse basenga, barasenze umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri Imana ntiyishura kuko imisi yose ntiyishura amasengesho, yishura plan yayo. Uravyumva umwami arabandanya kujya ivyatsi, arabandanya ariko kandi Imana iguma imurindiriye kugira ngo isubire kumurepositiona yahinduye attitude, kuko Imana ntifise ikibazo nuko wewe uba a success person, but the problem is Imana ifise na wewe nuko Imana ntisupporta yuko muri place yawe ya success, haleluya, icika place yawe kandi ariyo yayiguhaye. Igomba yuko mwicarana muri pale, igomba yuko mwicarana muri elevation yawe, igomba yuko mwicarana mu iterambere ryawe. Nico gituma kutavyumvira ntibizoyideranja na gato kukudiminiwa no kugukubita hasi. Ikintu kigira kabiri tugomba kumenyera ko yuko hari ico Imana iriko iratubwira mu buzima bwacu, canke yuko hari ico Imana iriko iravuga mu buzima bwacu, hari ico Imana iriko iratwigisha, canke yuko hari message Imana iriko irazana mu buzima bwacu. Ni igihe cose mu buzima bwawe ubona uriko urashishikara kugendera muri confusion. Haleluya. Bwira umucane ati kuzazanirwa. Haleluya. Amen. Kuzazanirwa, umuntu azazanirwa ni wa muntu igihe cose wamusanga uyu munsi yibaza yuko inzira ariko araja muri Imana, ashaka Imana ngo yantahuje ibinya akabitambukiramo. Ejo ukabona yafashe indi direction, yaje nibaza ko ivy'Imana ari ibi. Hari igihe usanga mu buzima bw'umuntu igihe cose azazaniwe atabone yaja, bakamukwega hajya, ukamusanga imisi yose afise ama decision mashasha. Sinzi ko murabona abantu bama bafise ama decision mashasha, bama bafise ibintu bishasha bahisemo. Apena ataragendera mu vya mbere yadesize ibintu bishasha, yatanguye akazi gashasha. Apena agatanguye bati Imana iranyishuye, arashinze nta Imana yampaye akazi, ariko apena amaze gushinga ntaye ko Imana yamuhaye akazi yumva agomba kukavamo. Uravyumva? N'umuntu nta kintu na kimwe arambamwo, ari muri departement sociale yasanze bitameze neza, ashaka kwinjira muri chorale naho yabihagaritse, ari muri protocole. N'abantu igihe cose wamusanga ubuzima bwabo buriko buratambatamba mu tuntu twose, mu kantu kose. Uravyumva? Ico nico kikwereka umuntu ari aba muri confusion, kandi kenshi hari Imana ibifise message iri kiramuha ariko atari karashaka gutahura, bikama bimutera kwama imisi yose ari muri confusion. Reka ndangize mvuga gutya abantu b'Imana. Imana yaraguhezagiye. Uri umudandaje afise success, uri umuganga afise success, uri umu entrepreneur afise success, uri umu politicien afise success, uri umuntu Imana yagize ibintu bidasanzwe. Ariko ngenda kubwire ngo influence Imana yaguhaye, Imana ntiyayiguhaye ngo ucike ikirobezo. Influence Imana yaguhaye, Imana ijwi ryawe ryumvikana yaguhaye, Imana yabiguhaye kugira ngo ugirire neza abandi, kandi effort zawe zose uzicentre ku nyungu z'abandi. Ndarangije mvuga ngo Nebukadineza hari ikintu camushikiye ko amazi yo myaka ndwi, Bibiri ivuga neza ngo haheze igihe jewe Nebukadineza ngo ndaba hejuru. Bwana spesa. Ikigira kabiri avuga ngo ndaba hejuru. Ikigira kabiri yakoze ibintu bitatu, nimba ntavyibagiye, yavuze ngo ndaba hejuru, natura n'akanwa akenge, akenge karagaruka, natura n'akanwa kanje. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haheze igihe gikwiye je Nebukadineza ndaba hejuru. Urabizi iri jambo ngo ndaba hejuru riradusobanura ngo Nebukadineza akonsidera Dieu. Nebukadineza amenya ko hariho Imana. Nebukadineza haheze igihe araba hejuru, aha agacira Imana. Iki naco yakoze igihe avertissement yamuzako, ariko amaze gukubitika kuko ari byo twumva. Ariko Imana ishime ko dukubitika kugira ngo imitima yacu ikire. Haheze igihe ngongira gute ndaba hejuru. Hama akenge karagaruka. Hama ica gatatu ncampimbaza isumba byose, kandi nshima Imana ibaho mbandaniriza ibihe bitazoshira. Ndayubaha
kuko ingoma yayo ari ingoma itazohanguka kandi ubwami bwayo ntibuzohangana uko ibihe bikurakuranywa kandi ababa ku isi bose ibagereranya n'ubusa kandi ikora uko igomba mu ngabo zo mu ijuru no mu baba mu isi kandi ntawe ushobora kubuza ukuboko kwayo canke kuyibaza ati ukora iki. nuko uwo mwanya ubwenge bwanje buragaruka, ubwiza bw'ubwami bwanje n'igitinyiro canje n'ugukayangana ivy'icubahiro canje bingarukako, maze abajanama banje n'abaganwa banje bansubiza ku mutima, ndaheza nsimbatazwa mu bwami bwanje, nongega ububasha buhambaye. noneho jewe kandi mwumvise jewe ko iracahari, haleluya, ariko kandi mu isanse jewe Nebukadineza nshima umwami wo mu ijuru, ndamutazira ndamwubaha kuko ibikorwa vyiwe byose ari ivy'ukuri kandi inzira ziwe ari ziroranye, ariko abagendera mu gikimu kibi bose mu bwibone ashobora kubacisha bugufi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibi yabivuze kuko Imana ihejeje guhindura iciyumviro ciwe, kuko ahejeje guhitamwo guca bugufi, kuko guca bugufi ni shwa, ni decision dufata, kuko guca bugufi ni gihe tudesida kugabanuka no kuba bake tukamureka akaba munini, kandi bene uwo muntu Imana imusubiza icubahiro ciwe, ikamwambika ubwiza bwiwe, ikamusubiza icubahiro, ikamusubiza ikibanza ciwe, ikamugarukana mu baganwa biwe, ikamwongera kugira ijambo, ikamusubiza influence. Kubera iki? kuko désormais position yiwe agiye kuyikoresha guserva Imana. Imana ntifise ikibazo cyo kuguteza imbere, ariko Imana irafitanye ikibazo na wewe igihe cyose mu iterambere ryawe uharonkera akaryo ko coexista. wewe shishikara udisparese hama yo yexiste. Imana ibahezagire. Haleluya, haleluya. washobora guhaguruka tugasenga Imana. Haleluya. mwese ahaguruke dusenga Imana. Bwana sifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hari avertissement iri mu buzima bwawe muri kino gitondo, hari Imana kiravuga n'ubuzima bwawe. Ntiwemerere aho wicaye naho uri kugira ngo amaso yawe ahume ntumve Imana kirakomunika ubuzima bwawe, ariko kandi Imana iragomba kuguha kuroranirwa, ariko Imana ntigomba yuko dusayangana nk'amashugwe hama ngo mukanya gato twume, ariko Imana iragomba kuguhangamisha, Imana iragomba kukweleva igihe kirekire. Imana yashize hejuru Samuel imyaka 40, Imana yashize hejuru Dawidi imyaka 40. Imana ntaco bitwaye kuguha umugisha w'igihe kirekire ukarinda upfa ufise umugisha wayo, ariko ikibazo kininiya Imana ishobora kubifitanye nawe kuri uyu munsi, mbega niyo ugeza kubuciye bugufi no kubivamo kugira ngo icubaro kibicayo. Haleluya, icubaro kibicayo. Haleluya, amen. Hariho abantu bari muri kino kibanza Imana yamanuye, hariho abantu bari muri kino kibanza Imana yakubise hasi, hariho abantu Imana bari muri kino kibanza bameze nk'abahomvye. Aho ngenda kubwiye ko guhomba kwawe si ikimenyetso cy'uko Imana yakwabandonye, ariko nuko Imana igomba juste kugukorija. Imana iragomba guha umutima wawe kuba sensible ku bintu utigeze ubera sensible mu myaka yindi heze, kuko ari Imana igihe cyose ivyikoze ibikora ku bw'izina ryayo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Birambabaza cyane iyo mbonye abantu baroraniwe rimwe na rimwe, birambabaza cyane iyo mbonye umuntu yateshejwe umutwe n'udufaranga duke yaronse, birambabaza iyo mbonye umuntu yaborejwe n'akantu gato Imana yamuhaye. Nturaba rurangiranwa mu isi yose, ariko kuba gusa Imana ikuvyibuhije gato kujya gatatu mu myaka biga wamaze gutakaza ubwenge, wamaze kuboregwa. Ariko kandi iyi ni sinya yuko Imana itaragera kugukonfia vyinshi, ariko Imana igomba guha ijwi ryawe rishike kure, Imana igomba guha influence yawe kugira ngo igere kure, ariko kandi Imana irakeneye kumakinga sure yuko muri elevation yawe yo izobirimo. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane.
haleluya. Irabwiye Nebukadineza ati Nebukadineza, reka gukoresha position yawe kugira nabi abandi, ariko koresha position yawe ugenda ufasha abantu bari necessite, ugenda ufasha abantu bari hagati yawe mu gihugu cawe bamerewe nabi bakenye. Ico nico ndagushakako, sinabigize kugira ngo ubanze ubahonyore. Hari gihe ubona umuntu asegerereza uravyumva cyangwa ukabona umuntu akenye ukavuga uti mbega we ntiyoja gukora canke ntiyoja kugira ikindi kintu, ariko kandi mbere yo kumubwira ibyaje gukora ugomba d'abord kuba sensible kuri eta yiwe akayiwe. N'Imana ntiyagushize hejuru kugira ngo tuzugura abadashobora kugira gute, baraza bakubwira ntihananiwe ngo sindumva ingene bananigwa. Uravyumva, nimumere nka babavyeyi babwira abana babo ngo urayobegwa uvyuka ujya umukate usiga breba mu mukate wawe. Urazi gene twe twagira ibirometero 200 tugenda ku mashuri tugenda tugaruka ataco twafungura, none oya reka gufata avantage kuri réussite na capacité yawe kugira ngo bigutere kuba incompréhensible kuri faiblesse y'abandi. Asanga wowe warabishoboye muri ico gihe n'ubuntu Imana yakugiriye, ariko uburyo bwiza bwo gufasha umuntu si kumufasha mu kumwerekera kuri réussite Imana yaguhaye, kuko nta buhinga mu kureisisa kwacu. Ariko kandi ijambo ry'Imana umwe yaravuze ngo hari uravyumva abaroranirwa asaba afise ubwenge kurusha abandi, ariko kandi uhoraho niwe soko ry'umugisha wose, uhoraho ni wahezagira. Haleluya. Nico gituma shengero ry'Imana tugomba kugarukana imitima yacu tukavuga ati Imana, ahangeze nikende ko ndagukorera, ahangeze nikende ko ndagukorera, aho nshikanye nikende ko ndagukorera, aho nshikanye wowe ufise place ingana gute, abantu bafise place ingana gute. Haleluya. Kuko ivyo nivyo bizotuma Imana ikuzana ijambo ushishikara gukura, canke kutavyumvira bikagutuma ukubitwa hasi gatoya. Imana iragomba kuduhezagira, ariko ntigomba yuko réussite yacu iba temporaire canke iba nto cane, ariko Imana iragomba gukomeza abantu baja kure kurushiriza uko bari basanzwe bameze, kugira ngo iguhijwe ryumvikana ha muyikorere. Hama Imana izovuga ngo ujya muntu ahambaye, abantu bazovuga ngo ujya muntu arahambaye ariko aricishije bugufi, arahambaye ariko araserva abandi. Bashobora kuduza ibiganza byawe ukagweta Imana, orosha umutima wanje Mana. Haleluya. Rema mu mutima mushasha muri jewe. Nebukadineza ngo araraba hejuru, akenge karagaruka. Harageze ko ubwenge bugaruka, harageze ko conscience yawe igaruka gusubira kandi kumenyesha Imana. Harageze yuko utahura yuko bwa bundi bijya byose ntibyari bijanye nawe, ariko byose byari bijanye n'uhoraho. Akenge karagarutse, yasuye kugira risidite, yasuye gutahura yuko ari ivyiwe. Ubiravye mu isengesho ryawe mu byo ushaka Imana igukorera, harimo akagura kawe, hari ingene abantu bazoca bakuvuga ico gihe, hari ingene abantu bazovuga ivyawe ico gihe, ariko wibuke yuko iyo onya ari piège, kuko Imana ntigiye kubikora kubera wewe ngo abantu baze bakubona uko. Hari abantu ngo Mana nshira hejuru kugira ngo abantu bamenye ko nanje ndi umuntu. Oya, uri umuntu itaragushira hejuru kubera ku musaraba yarakugize umuntu. Reka kurondera valeur yawe mu vyizokora, ahubwo nagushire hejuru kubera ugomba guserva, kubera ugomba kumukorera, kubera ugomba gukorera abandi. Ukureho ubwibone. Ubwira Imana uti Imana umbabarire ubwibone. Ubwibone bwaraguteye kugarariza Imana, ubwibone bwaraguteye kure y'umugambi w'Imana, ubwibone buragutera kuja hirya y'ivy'Imana. Ukwikunda kwaraguteye gukengera Imana, kandi byaraguteye kutaronka ikibanza c'abandi, kubera akantu kose ushaka kaba kawe, ikintu cyose ushaka kiza kuri wewe, kubera hari ukwikunda kwishi muri wewe. Bwira Imana uti Imana undinde kwikunda, nkure mu mutima wo kwikunda. Gabanya ivyanje, gabanya espace yanje, gabanya concern fise kubinyerekeye, gabanya kwiririra. Igihe cyose uririra, iyo wikunda wama wiririra, iyo wikunda wama wimvira akagongwe, iyo wikunda wama wibona wowe gusa. Ariko n'igihe uzobona mugenzi wawe, n'igihe uzobona uwo mwicaranye, n'igihe uzobona uwo muri kumwe muri série de prière, ukabona ikibazo ciwe ugahaguruka kugira ngo uje gikemura, n'igihe uzoreka kubona wewe, n'igihe utazobabazwa nuko batakuvuze, bataguhayagije. Hagomba kuvaho ego yose, ukwikunda kose kugomba kuvaho, arrogance yose igomba kuvaho, kubona kuri agahambaye, kubona kuri igitangaza. Ibyo byose bigomba kugabanuka kugira ngo ico kibanza kibe occupé n'Imana. Ugomba kuba muto, ugomba kugabanuka, ugomba kuba less, ugomba kudiminiwa kugira ngo Yesu afate ikibanza ca mbere muri wewe. Ivyo birakenewe kubera success y'Imana uzoyibamo maintenu uniquement igihe cyose Imana iguma igusanga mu nyungu zayo. Haleluya.
hari umuntu ari hano tuko turafashanya gusenga uvuga uti Mana mfasha Mana nkura mu bwibone Mana shire nkura mu bwibone Mana nkuramwo kwikunda Mana nkuramwo akantu kose Mana gatuma je nawe dusunikiranira kuri iyi ntebe twicayeko ariko Mana reka ndakureke Mana uganze reka ndakureke Mana uganze garukana kenge kanje ndaba mw'ijuru garukana ivyimviro byawe ku Mana umerewe neza ariko reka kumererwa neza kwawe nikugutere kudakonsidera Imana considère Dieu shira amaso yawe kuri we uramukeneye ubu washizwe hejuru kurusha uko wari umukeneye ukiri hasi ntugwe muri piège abahaze bagwamwo ariko no mukururanirwa kwawe mushire kwa maso yawe shendele ko teleblo shetele ko sitele ko lindele ko shetele ko setele ko ndagomba kumva ishengero ryose risenga iminota 2 turangiza haleluya shindele ko teleblo shetele ko lendele ko shetele ko teleblo ndagomba kumva ugwamo rw'amajwi yacu tumubarira ati Mana ndagarutse Mana ndagarutse Mana ndagarutse Mana ndaje Mana ndaje Mana ndagomba kuba centre kuri wowe ndagomba gucentre ibintu byose kuri wowe ndagomba gutumbereza ibintu byose kuri wowe n'abandi Mana ndagomba kuba muto ndagomba kudisparesa Mana ndagomba kuba effacer kinigihe canje cyo kuba effacer kisigihe cawe cyo gusoyangana ariko nigihe cawe cyo kuba effacer kugira ngo Imana ibe manifeste muri wewe reka aboneke reka ganze reka tegeke haleluya kuko ivyo nivyo bizotuma gushikana kure kandi ukaramba ukamara kabiri ntumere nka Nebukadineza amaze kumva ivyo byose ntaco yabikoreye yaribandanirije mu vyiwe reka kunegrija avertissement reka gukengera kuburirwa n'impanuro ariko gira ico ukoreye ivyo wumvise kugira ngo urushirize kuja kure haleluya Mana wakira amasengesho yacu Mana wumva umutima wacu Mana abantu tumeze nabi Mana abantu twarononekaye Mana abantu ivyimviro byacu biraba expose Mana abantu turabatante Mana no kugera ku bindi bintu Mana abantu turabatante no kwisenga no kwiyadoha Mana abantu turabatante no kugira amazina hambaye manini Mana abantu turabapieje na projecteur uko ziturabako Mana abantu turononegwa n'akantu gatoya waduhaye kavyura ububi muri twebwe Mana tugasanga naco turiko turagukorera ndasengeye umuntu wese ari hano hantu Mana ndasengeye ishengero ryawe Mana ndasengeye abera bawe Mana nabo nk'uko bisengera Mana ndakweretse umwe wese ahageze umwe wese kuri nivo ariko umwe wese ku ngazi agezeko umwe wese aho urugendo rwiwe rugeze ndavuze Mana ngo gendera ishengero ryawe gendera ishengero ryawe Mana gendera ishengero ryawe Mana gendera ishengero ryawe Mana gendera ishengero ryawe Mana gendera bariko barakura gendera bariko baratera imbere gendera bateye imbere bagenderere Mana bahindukize ivyimviro byabo kuri wowe akenge kaze kuri wowe maze bagusenge maze baguhamagare maze bakwapartene Mana ntiturabawe kuko dukenye ariko tugomba yukuba n'abawe no mu musesekara wacu kugira ngo Mana igihe cacu cyose cyo kubaho Mana dutangaza ubukuru bwawe mu mahanga yose dutangaza ubukuru bwawe nico udushaka ko Mana uwo niwo muntu ushaka iryo niryo shengero ushaka abo nibo bagona abagore ushaka bafise influence bafise visibilité bafise reconnaissance bafise kumenyekana ariko Mana aho bagera hose bahagera ku bw'icubahiro cawe haleluya haleluya Mwami ndasenge nk'umuntu wawe akomezwa hari Mana ndasenge ishengero ryawe rikomezwa aho riri Mana ndasenge abera bawe bakomezwa aho bari Mana yanje uko imbabazi zawe ziri Mana ndabisabye mu izina rya Yesu Kristo abantu b'Imana bavuge ngo amen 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 mbwire wo mwicaranye mudutaha muramutsa mumbwire uti ndakwipfurije kumara kabiri haleluya haleluya Mana ibahezagire Mana ibagirire neza